Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers khan, aji de Hotel Saramati de Eastern Nagaland People's Organization khan Executive Council handing and taking over la program ase. Aru mohan tahan la former president aru ite present kun team loina jabole ase. Tahan taijun la lode bi interact kuri sabo aibi. ENPO office bearers will come and go. But the issue is not new. The issue stands and it's a continuous process. So what my predecessor has left, we will carry on with that only. Public laga movement ase, public laga confidence ami khan opor te ase. Ami outgoing president lead kurina ki kam kurina jaise, ami khan notun khan etu kam te jabo with the confidence of all my ENPO people, taking into account all the stakeholders, that is the eight tribal bodies, the frontal organizations. Itya ami khan sob to kunuba tribal khan to, because it is a tribal based organization. So some tribals, they are yet to submit their office bearers. So later on, we are expecting. Nai, bhabibi etu ami etu presidency pra etu hatai kin thakile bi, nami kin thakile bi, I am still ENPO. So ENPO la kam ki ase, etu tu amang charibole nohoi. President may come and go, office bearer may come and go, kintu lebi ama khan kam tu le tu eki thakibo. If it is with a clear conscience, the question thakil mane. Thank you very much. And I think he must have understood by now. Ama khan la ki laga kam ase, ama khan la ki aim thakise, etu manu logote, tar khan logote dusman kura la kotha nohoi. Kintu sob manu nimite ase, tar bi bhabana kuri thakibo. I welcome the way he spoke to the media, aro meeting te kowa tu ami khan monot te ase. Ami khan will expect that he, tar laga bhabana bhal bi ahi kene ami khan laga te kuntu movement ase, tate tar bi modot kuribole ami khan bi akha ase etia. Na, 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 aji laga etu hoile to ami khan handing taking over laga kotha hi ase. Aji to eku dangor discussion or resolution eku bana nai. Maybe very soon we are going to see this joint kind of a consultation, coordination meeting thakibo. Oh, thank you. Etu thaka etu Chakro or Western Sumi khan laga kowa tu bi directly, indirectly ama khan laga logote encouragement aro ekta hushiar karne koise. Etu tu bishi khushi pai ase. Aro ENPO pra tai khan logote tai khan answer kura tu bi, it is not that aji ama khan jok na dia, nohole ba aji etu participate na kura, that doesn't mean that we lose our this reservation seat. Kitia kitia hole bi hobole ase. But for this time being, ami khan etu resentment dikhabo karne, center and the state resentment dikhabo karne, ami khan etu nomination bi na chai, aro participate na kuribo etu ke ULB election bi enika la kotha ase. Tate olop etu thaka misunderstanding thakise, kintu bi one should not this take a misleaded kind of this. No, nomination movement, that means which etu accord sal te ami khan la kuntu rakhise, etu thakibole ase. But at the moment, ami khan tu etu tu chong na di thakibo. Maybe later part. Etu tu ami khan naharibole. That does not mean that we are outsiders. Ama khan bi etu amar ENPO manu bi yate thakile bi, to kot thakile bi, ENPO ki popular ase, etu popular ase. But at this juncture, ama khan Chimao resolution laga kun chai etu mana kuri ase. That does not mean that we lost our seat. Or it is a kind of a reserve seat, which are to get by the ENPO. Etu la kotha ase, no big issue. Nai, etu laga tu government la policy tu follow kuribo lage. Kuntu norms te ase etu kuribo lage. Tate main etu ENPO laga alag kuri kena tate agenda te po nohole ba etu agitate kuribo laga kotha nohoi. But ENSSB laga te ki te etu tar system bana rakha ase, formality kima follow kuri rakha ase, they should follow that. It is not that amar laga pabo lage, amar laga dangor pabo lage, chutu la kotha nohoi, kintu it is already framed out. So they should follow that. There's no question. Etu laga to. Tar tu le to amar laga etu Nagaland laga represent kuri ase. That does not mean that she can particular with the ENPO laga issue laga kotha nohoi. But represent Nagaland aru Nagaland laga etu ki laga issue ase, of course she has to raise questions. So tar bi etu tar hi part, tar bi alag kuri kena participate, tar alag kuri kena interest laga kotha nohoi. But she should take initiative. Places tar laga kam tu ki ase etu kuribo lage. That does not mean that she is opposed to the Nagas policy, you see. Leader kun etu human karne, humanitarian karne kam kuri ase, everyone should participate. It is not that this your party, that tribe, etu particular eku nai. Kintu kuntu ama khan move kuri ase, we are not making any enmity to the other Nagas. In fact, instead they should come forward and cooperate with us so that we can live peacefully. and accommodative spirit te jabole ase. Etu karne etu tu le tu everyone should participate. Ki ase, sir? Etu laga issue te ama khan laga table te aha nai so far. So maybe in detail ami tu kobo napare. Kintu hoile bi, there are places where there's a department khan ki tu kuri ase, that they will know. But etu laga issue tu as of now, it has not come to our table. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.